Svetiš mi v oči, beč, gdje pet stran. Šu! Koji to? Ne, poziri. Kaj še rit, no, ti ne ostaje. Jo! Dej, 5 pročka mi sveti tle v buč in nam srečno. Koga puka je tle zdaj? Baba. Obrni se. Obrni se. Luka, obrni se. Kam? 180 del, obrni se. Ja? Pa hlače dol, ne? Pa hlače dol, ja. Kot? Pa ne bi tle v glavo svetiti, ker to vozil, lej. Fuck you. Razred se mi je pojavil s okom. Dej. Njoj. Kaka maša. Dej. Kaj boš na Češko? Irritating. Oh.